أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول تمام كل سؤال مأمون إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة القربى والتابعين والتابعين إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وروح مولانا وجدنا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كشف الأنور بن هجي إسماعيل البنجري إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذرياتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل من نوى بسلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. الرحمن إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. فقال رضي الله عنه الباب الثالث في آفات المعاصي. Pada ini hari sesudah kita selesai membicarakan semua dosa-dosa yang ada di hati selesai, yang di mata, di tangan, di kaki, di perut, di kemaluan, di lidah, di kuping atau telinga, di seluruh badan, semuanya sudah selesai. Supaya kita mengetahuinya dan dapat mudah meninggalkannya. Kalau kita kadang mengaji yang dahulu itu, kita berdosa. Bagaimanapun mau meninggalkan dosa, tapi selama belum tahu dosa, kada bisa meninggalkannya. Sebagaimana orang belum tahu racun, kada bisa meninggalkan racun. Jadi sudah selesai. Kemudian hikmah daripada Allah melarang kita mendekati apalagi mengerjakan dosa-dosa itu, hari ini kita bicarakan. Insya Allah kalau sudah selesai, bahaya-bahaya maksiat dan dosa itu akan diteruskan cara-cara taubat. Sesudah cara taubat itu kita ketahui dengan jelas, mudah kita bertaubat, baru kita memasuki kewajiban-kewajiban mengisi akan hati kita dengan akhlak-akhlak yang baik. Berapa akhlak yang wajib dalam hati, jumlahnya sekian, 1, 2, 3 sampai selesai. Nah kalau sudah selesai itu pengajian di bidang takwa kepada Allah dengan secara tafsir atau tunggal gigian bahasa Banjarnya, mendetail ujar orang wahini, itu sudah tuntung sempurna. Nang kita saban Jumat itu mendengar ittaqullah, artinya kerjakan perintah Allah, jauhi larangannya. Apabila larangan-larangan Allah yang sudah kita ketahui itu, lalu kita jauhi karena tahu bahayanya, lalu membersihkan diri dari itu. Nah, tinggal lagi apa kewajiban perintah Allah
nang di hati. Apabila perintah Allah di hati dikerjakan, nang anggota luar menggiring. Sebab hati ini nang contoh mudah itu seperti sapi nang ada membawa buleng-buleng. Buleng itu kan awak, sapi itu ya hati. Apabila sapinya bagus, maka awaknya empat berjalan kan bagus juga. Namun sapinya itu bunga, kemana aja ya jalan dirujukannya, si gulendeng itu jadi rusak jadinya. Nah itu kalau kurang mengetahui majelis kita ini dengan hati yang bersih, luar biasa rahmat Allah di majelis kita ini, luar biasa. Menurut orang Tuhan di seluruh dunia belum ada menyamai majelis di sini. Itu ujar nang Tuhan, tapi kada sunyi. Mulai junjungan kita Rasulullah SAW sampai kepada pemburuan perepat kita Samania, yang mana Syekh Saman di antara wasiat Sidin lawan murid Sidin. Hai ahli Madinah, janganlah engkau terpengaruh dengan orang-orang yang ingkar kepada aku dari ahli Madinah ini sendiri. Jadi Sidin orang Madinah, maajar di Madinah. Orang Madinah juga nang kada katuju lawan Sidin sabahagiannya, nang mamusuri Sidin itu orang Madinah juga. Lalu Sidin menasehati murid Sidin, jangan kapangaruh lawan orang nang kada katuju lawan unda. Jadi ada nang kada katuju kata nyawa tahu aja Sidin, lamun unda tinggalakan sabulan aja unda tinggalakan Madinah ini banyak nang sasar. Nah kemudian itu kita langsung akan aja mulai Rasulullah sampai ke Syekh Saman Madani. Nah Syekh Saman Madani waktu Sidin dapat izin dari Rasulullah khusus keluar dan ma'ajah, lalu banyak manusia yang datang itu kebanyakannya orang luar. Orang Madinahnya sedikit saja, orang luar nang banyak datang. Nang di Madinahnya nang banyak nang mamusuhi. Ini supaya kita tahu. Jadi kalau di sekumpul ini ada Khalifah Syekh Saman, terjadi nangka itu orang luar nang banyak mengambil ijazah, orang nang di sininya kada seberapa. Memang sudah film yang bahari juga diputar ulang, siaran ulang namanya. Dan kalau terjadi juga pulang ada sebahagian yang kada senang lawan Sidin, memang kayak itu juga sudah dasarnya. Jadi kada bingung memikirkan apa kada bingung. Lalu nang datangan ini di dalam riwayatnya itu yang sudah ditulis di buku dibagi-bagi itu bukan dari orang-orang yang biasa aja, tetapi pejabat-pejabat datangan. Bukan pejabat Madinah aja, yang di luar Madinah datang juga. Lawan Syekh Saman, paguruan deh datuk kita lampaian. Kalau datuk kalampaiannya bukan datang lagi pejabat lawan Sidin, mengambil menantu, jadi menantu raja. Kemudian orang sugih-sugihan datangan dua para presiden mengambil ijazah lawan Syekh Saman. Dan semua orang yang datang itu mengambil ijazah itu kada ada nang tangan 10. Samunya membawa hadiah. Jadi istilahnya kada ada nang gratis. Kada ada masing-masing. Bayangkan ikam seumpama 1 juta saikong nang datang orangnya ratusan ribu kalian. Nah, orang Madinah nang sudah lawan Sidin ingkar, lalu daur melihat amplop datangan banyak. Lalu dipadahkannya
Syekh Semen nang pabila bersalaman bayar 1 juta itu Pak. Nah, lalu timbul kata-kata orang yang memang ingkar lawan sidin. Padahal orang itu orang ya sekampung lawan sidin juga. Nah, jadi jangan bingung. Nang bingung itu kalau kita tahu umpat. Itu benar ya, kalau kita tetap buat lawan orang itu, nah itu yang kita bingung kan. Tang ada tahu umpat aja, tak pengaruh aja. Nah ya. Jadi coba akan bayangkan 1 juta aja seikung nang datang, misalnya rata-rata 1 juta aja nang datang 10.000, berapa sudah duitnya? Sekali datang, 2 kali datang berapa, 3 kali datang berapa? Lalu bapak iblis melihat Syekh Semen sugih. Nah itu, lalu kasugihan sidin itu digunakan sidin kemana? Nah ada orang nang garing, kada obat-obat. Sidin bari duit supaya kalau obat. Ada orang nang bisi rumah halus, anaknya banyak, diulahkan sidin rumah atau ditukarakan rumah nang sudah jadi. Ada nang kada belas tarik ke rumahnya, dipasangkan belas tarik ya kawaya ini. Ada pulang misalnya sekolahan bungkas miris, dituntung akan sidin, tapi samunyaan kada tahu kacawali sidin dengan nang bersangkutan. Istilah sekarang tangan kanan bersedekah, tangan kiri tak tahu. Itu caranya. Jadi sidin memang alim, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Diambil daripada nang mampu, dikembalikan kepada nang kada mampu. Tapi kalau nang kada mampu itu musuh sidin, lulu gua unda-unda nyawa-nyawa. Sampai kasa kumpulnya berkat kesaman. Berapa lawasnya sudah? Coba waktu haul sidin aja, kita lawan Datuk Kalampayan aja kada sezaman, apalagi guru sidin. Tapi waktu haulan sidin, masya Allah, ada yang memberi baras 100 belek kali 100 kurangnya berapa? 100 belek seikung kali 100 ikung yang memberi. Berapa belek aku kada tahu, aku bisa berhitung. Nah itu sapi pulang 2 ikung nang bari sapi, seikung nusia membari sapi 2 nang bisi sapi. Lalu 50, ya 50 kali 2 berapa? 100 ikung sapinya. Nang ganal-ganal kayak sapi nang di Surabaya gitu. Iya. Raragi pulang nang berjuara ragi membari raginya. Babinian di mana-mana kampung maharaguakan. Ada nang memasak, ada nang membungkus, ada nang membawangi. Nang berjual banyu pulang, banyu cagar minum tuh masing-masing membari banyu. Banyu sekumpul membari. Aqua menjuali. Lah, nang paling banyak nang datang makan minum aja boleh, itu nang paling banyak. Nah kita golongan nang mana? Ayo, kita nih golongan nang mana? Nang duduk makan bulik aja kah? Atau nang nukarkan sapinya kata dari seikung sakula wargaan? Atau nang membari baras kata atau menukarkan aquanya, golongan apa kita nih? Sedangkan kita sudah tahu di pintu surga batulis anti haramun ala kulli bakhil. Nyawa surga diharamkan dimasuki orang nang pelit, orang nang engker. Di hadis lagi kita sudah tahu al-bakhilu aduwullah walau kana aliman.
Orang nang pelit itu musuhnya Allah walaupun tuan guru. Jadi rupanya ada juga guru nang pelit kita lah. Duitnya banyak aja bisi, tapi bangaluarakannya kenapa kabaret banana. Maka tuan guru tahu apabila memberi 1 juta, balasannya minimal 10 juta. Tuhan membalas. Kalau tidak, labeh. Matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha. Man jaa'a bil hasanah falahu 'asyru amsalihha. Kalau falahu 'asyru amsalihha, 1 juta memberi balasannya 10. Kalau nang tadi 700 ganda. Kalau nang penghabisan ayatnya Allah dari Malaysia kada kau dihitung lagi gandanya. Kenapa? Karena bariannya kada sama. Ada nang sedikit, ada nang banyak. Nang kedua karena ikhlasnya kada sama juga. 3 balasan Tuhan ada 10, ada 700, ada kada berganda-ganda lagi. Karena tingkatan ikhlas 3. Jadi nang menyuruh bahagia, nang menyuruh bahagia Allah. Nang membalas hadiahnya itu menurut hadiahnya dan menurut ikhlasnya Allah. Adapun sehsamannya kada disuruh meminta. Kalau pang nyawa belajar lon unda, nyawa ambil ijazah lon unda, bayar sakian itu kada ada. Seseman kada ada nang bahasa sakian ya. Kalau bahasa sakian bahasa Banjar bahaya. Cuma orang nang datang ke situ sudah ditatar, sudah dilajari bahwasanya ayat Quran menunjukkan idza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Apabila ada urusan dengan Rasul dan gantinya, maka janganlah datang tangan 10. Macam apa hadiah? Tuhan menyebutkan di Quran, 'alal musi'i qadaruh wa 'alal muqtiri qadaruh. Menggiring kasugihan. Nang tahu kasugihan orang lawan hadiahnya itu Tuhan. Lamun kita mengira dengan kiraan yang bagus. Orang misalnya bisa 1 triliun, memberi misalnya 10 juta. Ujar kita, kurang ini pemurah. Padahal belum pemurah lagi. Nangaran pemurah itu separuh yang dibariakan. 1 triliun, 1,5 triliun yang dibariakan, separuh yang ditinggal itu ngaran pemurah. Nya kada tahu nangarang definisinya pemurahan itu, jadi pakirannya iya udah, apalagi 1 triliun bisa duit memberi 100.000, apalagi gratis nang dibariakan alay apa saja alay. Jadi jar gurunya kada assalamualaikum, tak sampai assalamualaikum ya tak ada tuntung juga daripada apeknya. Baik jom ada alaynya, ada yang datang hahaha, kada ada assalamualaikum lalu-lalu daripada apeknya memberi salam aja kada. Ini ada urusan yang ngarannya. Jangan dipadakan Rasulullah minta duit lawan orang yang beelang kada. Allah menyuruh apabila beelang jangan tangan 10. Itu aturan Quran sunnah. Nah, nang ini aja nah kita kawak sama makai nang ini ada. Kadang khawatirnya inilah lamun guru tak membicarakan ini niat sidin supaya sidin dibari murid, sidin masuk neraka.
Lamun murid ka sudah disampaikan dari guru nangka ini kada memakai neraka juga. Jadi sama-sama. Ringkasnya dipikir-pikirakan ya. Dipikirakan ya. Beda dua berpikir kah nang bepandar ikhlas kah nang mandangari memakai kah cucuk kah kasugihan lawan sedekah minta. Lawan bini aja gini orang sugih lawan orang nang sedang orang nang susah kada sama apakah makannya. Lamun orang nang sugih makanannya kayak sugih juga bilang daging terus di atas burung di bawah ayam lamun orang nang sadarkan napang napa tak yang dimakan iwaknya ya buntut-buntutnya lah lawan kepalanya mun orang nang susah kan minyak-minyaknya aja. Ini orang sugih kaya memberi makan ya anak bininya di rumah matan lawan Allah Ta'ala aja makan baiwak kada bagangan kada tapi maka sugih orangnya bah janang bini ya kakutahu kada hakun bagyo kakawin lawan sugih ini lebih ku kawin lawan guru usuk mesam guru usuk mesam. Kalau zaman kita ini sudah nang disebut Nabi 4 macam lawas sudah terjadi. Idza ra'aita syuhhan muqan. Apabila ikam melihat lawan mata kepala, masing-masing orang sudah apik. Contohnya orang garing di rumah sakit tuh banyak. Nang mestinya cuci darah 3 kali seminggu. Lantaran kada bisi ongkos, lalu setengah bulan sekali. Hingap-hingap kalau kau bahinap mestinya seminggu 3 kali. Kenapa jadi setengah bulan sekali duit kada ada. Nah apabila orang garing kada boleh tidak mesti bawa obat dokter inya kada mampu nang dihukum makan wajib oleh Allah pula warganya nang mampu. Tapi sekarang masalah pula warga sudah luk-luk gua duit kada bakula nang wahini banyak pula warga nang sugih-sugih tapi kada membantu luan pulanya nang sakit nang berobat. Lalu kalau pulanya itu tadi kada meherani nang wajib pulang kepada jirannya tetangganya 40 buah ke kanan kiri muka belakang itu nang wajib mengongkosinya berobat. Lamun tetangganya pang kada tahu-tahu kisah jua bahlul. Nah, maka jatuh kewajiban itu kepada semua muslimin muslimat, walaupun bukan pulanya, walaupun bukan tetangganya. Nah, untuk menjaga kesehatan orang Islam yang sedang sakit, dirawat dan kada mampu. Jadi kalau kita pikir dan kita ambil dalam kitab, dinyatakan di dalam kitab itu bahwa nang banyak dosa hidup di dunia ini orang sugih karena tak salah menggunakan kasugihannya itu. Banyak mah di rumah sakit tuh nang garing-garing itu ada nang dioperasi, ya kan? Mestinya dioperasi itu sampai ke Surabaya, ada ongkosnya, paksa dioperasi di rumah aja. Artinya rumah sakit nang di Parak sono aja nang alatnya kada cukup, tenaga ahlinya kada mayo. Obatnya AASL asal-asal aja. Mestinya orang tuh ke Surabaya misalnya. Jangan ke Surabaya, di sini aja gini. Berjual selawar handap dulu. Jadi hati-hatilah bagi orang-orang yang memegang amanah harta. Jangan dibawa berpoya-poya. Kalau masih banyak lagi nang sakit-sakit menderita, ada mayu gasan bawa obat. Lamun nang sakit tuh
Umpama tah bapadah aku minta bantuan duit maka kada berdosa. Quran ada menyatakan walladzina fi amwalihim haqqum ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Allah Ta'ala memuji lawan orang sugih nang menapakahkan hartanya kepada orang nang mengucap lawan untung meminta. Artinya boleh dia berucap, aku minta duit, minta sumbangan gak senang anak berobat, boleh. Wal mahrum nang kada berucap, seakan-akan berduit padahal kada. Buktinya kada berduit, kiawakan paurutan lah, kena aja dulu. Kena aja dulu. Supan kena mun boleh paurutan itu kada ada amplop bersalaman supan, bersalaman itu aja, nah aja. Kayak orang bersalaman dengan pacar kah? Nah aja. Jadi sekali lagi diulangi, orang-orang nang sugih banyak dosa hidup di dunia karena inya kada tapi tahu mestinya kemana menggunakan hasil. Masjid-masjid yang banyak kurangnya balum tuntong kasih tuh duitnya. Sekolahan nang kada bercampur mungkar miris atau kada cukup lagi menampung muridnya, tapi sekolahannya kada bercampur mungkar lah. Nah kasih itu menggunakan duitnya. Kurang sugih juga ini. Jalanan-jalanan supaya jangan berlobak menuju kepada sarana ibadah, tempat ibadah. Kurang sugih juga itu. Tuhan yang mengatur amal jariah. Kita mulai di Banjarmasin sampai ke Surabaya, sampai ke Jakarta, sampai ke Singapura, babulik ke Martapura. Jadi tahu semuanya sudah. Mulai obat harga Rp1 umpama sampai ini harga Rp15 sebiji obat. Daripada nang bajual obat ini, mengambil kesempatan di dalam garingnya manusia. Apabila banyak orang nang garing, inya basugi. Dimapaikan. Adapun dokter, apabila orang garing, inya bersumpah menulung dan membantu. Nah itu. Ya ada juga pang dokter nang maulah pasien itu sebagai penghasilan. Ada juga. Kada seberapa pang ya paling 90%. Ulun nih pasien tuhuk kemana-mana, bawa obat di rumah pernah, di rumah sakit Banjar pernah, di Surabaya pernah, Jakarta pernah, Singapura pernah. Di Martapura pernah, paham bana sudah, paham mengerti bana sudah. Masalah nang berjual obat, paham. Masalah nang, saya paham dah, mengerti ya udah. Nang kita pikirkan tuh orang nang mestinya 3 kali cuci darah, lalu awak seminggu sekali aja. Mati gajinya kata papa juga, cuma nang dipikirkan nang berdosa ini na pula warganya, tetangganya, dan orang Islam nang sugi-sugi. Nah, karena banyak nang berdosa ini, akibatnya kena